Foni, lu sebenarnya mau nggak sih sama biawak ini? Poni, Nangka ya? Gua bilangin kalau lu jadi sama dia, hati-hati malam pertama. Kenapa? Wah, lu dicium, gua gebes, buat, robek lu. Kacau. Dia Emang gigi gua beling pecah. Ya, lu kan gigi lu mengandung racun. Allah. Kok Bon. nggak pernah bilang punya racun? Ya, itu kan racun cinta. Udah kayak ondel-ondel. Barangan ondel-ondel. Itu dandanan lu udah kayak barong. Gue ini mau show, Mas. Kerjaan gue kan show, emang elu betapa melulu. Betapa emang gua tengku barangan Lagi aja. baca apa sih, Mas? Baca ramalan bintang, bintang lu apaan? Gua Gemini. Buh, nggak ngepas. Nih, Gemini, kesehatan, Kesehatan tuh. kuping kotor. Kuping juga kotor ya. Asmara. Asrama. Asmara. Ah, iya, asmara. Seseorang dari kelompok Westlife akan melamar Anda. Ah, Mas. Ya Allah, bener-bener deh gua. Emang dia tahu waktu gua dia konser di Amerika kan gua dateng, gua dikasih bunga loh, Nek. Abis dikasih bunga, Mas, gua gini. Terus? Bangsat lu. Bang! Lah gua dikasih bunga lu digampar sih, gimana sih? Ya maksudnya saking lihat gua tuh cantik, Bu. Lah gua cantik digampar. Ya, jadi dia terpesona. Oh, saking kagetnya. Ah, terus gua pernah nyanyi duet ya. Gua duet sama Mick Jagger, Bu. Wah. Ya ampun, begitu dia mangap, pala gua separuh ketelan loh, Bu. Ah, udah sampai begitu. Loh. Lo jangan nyinggung gua dong. Eh, lain, kalau dia tuh seksi bibirnya, nah lu monyong. Lain, Mas. Nih, tapi kan masalahnya perbibiran juga. Dia mamang gua kan itu. Mas, Mas. Mas Allah, kayak gimana? Aduh. Bandelnya anak nih. Itu kaca, kurang. Masa jeblos? Kaca dari mana tangan gua toblos? Mali lu ngapain kesini-sini? Nanti kalau ada yang mukanya lu digebukin lo. Tahu nih anak nih. Banyak lo. Tuh, lu kalau baru ketemu aja ada aja lu. Cewek gua ada nggak? Siapa ceweknya, Mas? Emang lu cewek lu siapa lu? So tau di sini nggak ada yang cakep dari gua. Apa lagi? Muka lu kayak tinggi kelapa. Coba kepret tuh. Lagi lu nyari siapa? Mali, Mali lu tau, di sini ada tiga ya. Satu Foni, Omas, gue. Menurut ramalan, yang paling dinobatkan wanita tercantik di dunia gue. Kalau dia wanita terancur di dunia. Lu jangan begitu dong, Kak. Gua masuk boleh nggak nih? Lu mau ngapain nanti kalau ada ibunya? Ya, lu kayak nggak tahu anak muda aja. Di sini undang-undangnya apa? Undang-undangan. Yang namanya temen. Dulu. Lu masuk aja. Nggak boleh laki ada yang masuk. Lu kemarin lu udah digedik sama Poni. Ah, nggak ada urusan. Poni ada nggak, Bon? Poni itu tak bilangin tak. Enak aja. Lu ngapain sih nyari Foni? Ya, soalnya gua kan udah lama. Telepon dong gue. Tuh kan, percaya nggak kena tunggak? Itu dia mau ngapain? Lu emang lu demen sama Foni? Ya, jangan ditanya dah. Udah deh, gua ngeri ibu asrama nanti ngamuk loh. Lu bisa dibacok. Iya. Dodor giling loh. Ntar gigi lu dititik, trik, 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 trik. Iya. Lu gigi gua batu kali. Omas pernah ya pulang malam giginya ditato sama ibu ini kos. Coba deh Mas giginya. Hah. Lu kebangetan masa gigi gua ditato, no, yang pas tatoan mah ceplok begitu. Poni pernah ngomong apa aja dia sama gue, sama lu di sini? Dia bilang sih gini, gue ketemu lelaki namanya Mali, orangnya sih cakep. Kok makanya ogah tawa begitu nggak balik lagi mulut gua. Makanya kalau mangap pelan-pelan tuh lo jadinya kalau gini kayak bayak overdosis. Terus bicara sama dia? Ya gue bilang ya Allah, si Foni apa nggak salah lihat? Masa lihat lu cakep? Gue ngeliat lu kayak badak laut nih kalau. Kan gua kepret kontal pala lu lo. Waktu itu aja bisa. Jam. Dia belum kenal ibu kos kita. Makanya Fon, lu bilang dong nggak bisa dilarang sama gue, nyarinya dari lu. Pulang deh, pulang. Gini nih, cacing sawah minggir lah semua. Lu takut gue. Lu rok apa layar? Gue kan wanita karir, wanita show, jadi gue mesti pakai baju-baju kerajaan, tau nggak? Li, lu jangan Jangan terlalu deket-deket dah kalau Mpok Ati tahu lu Iya. abis dicaca, gua nggak mau tanggung jawab ya. Tahu nggak kemarin dia abis beli golok 2 ya? Iya. Dagang golok kali. Pokoknya begini Mas, jangan tiba dicacak kayak nangka. Sampai mati pun cinta gua akan luntur pada. Manis nih, Bang roti. Lu lagi dijilat. Bang Mali pulang. Foni, lu sebenarnya mau nggak sih sama biawak ini? Soalnya langka. Foni, Langka ya? Dapetnya. Gua bilangin kalau lu jadi sama dia hati-hati malam pertama. Kenapa? Wah, lu dicium, gua gebes, berat, robek lu. Kacau. Dia Emang gigi gua beli pecah. Ya, lu kan gigi lu mengandung racun. Ya Allah. Kok Bon. nggak pernah bilang punya racun? Ya, itu kan racun cinta. Lu sebel lo sama si Lihat Mali. kan lo galaknya kayak gimana, Tata? Alah. Itu lebih galak lagi di dalam. Biarin aja nih, galak kan ibu, bukannya di sini. Belum kena dia ya. Kena Mali kagak ngerti ya. Tuh, lihat kan. Tuh kan, gua bilang apa? Bodoh, gua nggak mau tanggung jawab. Gua nggak mau nolongin. Gua nggak mau tanggung jawab. Ini gimana? Pacar gue gimana? Bilangin, nih, lu, Mali, gua kasih tahu, lu masuk sini aja dah. Emang gua lispo. Lah, sana pulang, sana, sana. Udah pulang, Ayo, hus, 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 Pulang. hus, mana tuh jengkara? Mana tuh jengkara? Mana jengkara? Kenapa lu pasti disantronin nih tadi sama si Mali? Enggak, saya mau nanya, emang kenapa sih kayaknya sebel banget sama laki-laki? Ya ampun, lu nih kagak tahu apa? Lelaki sekarang buaya perempuan semua. Buaya perempuan, Kak. Buaya lo. Buaya Ya lo. ampun. Lu asal tahu aja ya, di depan kita tuh oh cintaku, oh sayangku, oh cantikku. Palempok di belakang kita dia main perempuan. Berapa, Masa sih? berapa biji, Bu Ati? Berapa biji? Lu satu. Satu. Lu denger ini, gue cukup jadi korban lelaki, lu jangan. Jangan, Tak. Lu tuh Mas. Lah. Lu. Lu tukang ojek lu mbak. Ini kan hari Kartini, ya. Sekarang kita proklamirkan, ya. Hak-hak asasi wanita, oke? Oke. Merdeka! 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 Hidup wanita! Hidup wanita! Lu bagaimana? Oh, Hidup wanita! Hidup wanita! Lu! aduh. Makanya nih Po Ati gue mesti ke kelurahan soalnya di KTP gue jenis kelamin kadang-kadang. Gue bingung nih, Po Ati. Tergantung musim. Iya. Oh. Nah dia bingung Pak Ati, jadi dia mau merdeka juga bingung. Waalaikumsalam. Halo sayang, aduh. Aduh, Tata, lu kagak boleh ngeliat yang mengkilapan diikut, gua tembak lu. Ya Allah. Gua balik lu. Ini keponakan gue. Kenalin Ya, dong, apa salahnya sih nggak dikenalin sama gue? Po Kenalin Ati? boleh tapi jangan lama-lama kenalin nih anak kos semuanya. Kenalin dong. Andi. Saya Pak Kita. Ini Pangana, ini Panoan. Pak itu Pangana. Jangan lama-lama udah, ya. Iya. Iya. Kok nggak pernah lihat sih, Pak? Nggak pernah lihat Baru diajak bagaimana ya? ya Allah. Ini soalnya dia tinggalnya di balik papan. Oh, gencet dong, ya ampun. Jadi kayak pisang gencet. Andi, Ya? Andi, di antara kita bertiga ini siapa yang paling cantik, Di? Aduh, no comment deh kayaknya. Paling keren siapa, Di? Kayaknya yang heboh yang ini nih. Aduh, udah deh, Ndi, udah deh ya. Jangan hadiah, tuh. Orang lagi asik ngobrol Jangan dipotong-potong. ngeliatin mata dia ya. Jangan diliatin. Aduh, dia dukun pelet. Oh. Nanti kalau ngeliatin kamu dihipnotis. Yuk kita Oh, ngobrol nggak mau di belakang aja. Waalaikumsalam. Ada orangnya enggak sih? Kamu siapa? Masa nggak kenal kita? Siapa sih? Nama kita Malah Alinda. Kamu seperti saudara sepupu sama saya ya. Kayaknya satu nasib nah. Cuman kalau saya nasibnya diperkosa sama bujangan, kamu diperkosa jin. Boleh duduk, Tang? Hah? Boleh nandek, Tang? Sebentar ya, kamu mesti operasi. Masih gigi. Masih, boleh duduk, boleh. Aduh, saya kagum deh ngeliat kamu. Kamu tuh kayak... Hei! Yang sopan, ladylike. Pegang. Kamu tuh kayak bintang video klip ya? Iya. Yang mana? Masa nggak pernah.